Herkese merhaba, ismim Cem. Uzun yıllardır uyku problemi çekiyorum. Gün içinde araç kullanırken ve eğer bazı toplantılara girdiğimde aynı uykuya dalma, işte akşam işten eve döndüğümde kanepenin üzerinde böyle uykuya aniden dalma ve sürekli yorgunluk hissi, sabahları özellikle. Ve gece de belki birkaç kez uykudan uyanmak zorunda kalıyordum. Tuğrul Bey geldikten sonra hazırladığı dişlikle birlikte yaklaşık 6 aydır kullanıyorum. İlk günden itibaren etkisini gördüm. Bir haftanın sonunda, ilk haftanın sonunda uykum tamamen düzene girmiş durumdaydı. Ani uykuya dalışlarım, yorgun uyanmalarım, akşam eve döndüğümdeki aniden dinlenirken uykuya dalma problemlerim tamamen geçti. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka kullanın.